Yo, alah kumpul lah piti dia lah. Lah jaleh dia monang mah. Ah, ma buktinyo? Eh, kuah ah. Namonyo Lili. Den bukti ah, den telepon nyo langsuang yo. Baok lah kamari, kalau iyo nyo jo kawan. Eh, nyo jauah kawan. Tapi nyo lah pernah kamari. Ma ko caliak foto eh? Eh, alun ado dikirim eh lai. Tu baa lo caronyo tu? Ndak ado doh. Eh, emang bukti ko kurang cukuik, Ciang? Ma lo bisa di keran. Alun nampak urangnyo baa tu, kawan. Hubungan a lo tu? Cubolah PC ciek lu, kawan. Ayo, cubolah PC tu lu. Ini telepon. Halo. Lagi apa, Beb? Di rumah aja nih, habis mandi. Nih, teman-teman aku mau kenalan sama kamu nih. Ih, malu dong. Sekalian mau konfirmasi di depan mereka bahwa kita udah jadian. Iya. Buka dong maskernya. Ih, malu aku ini, malu. Ayolah. Ih, kamu. Ih. Eh, coba sini, coba masker. Eh dong, masa udah 15 hari kita pacaran nggak ada lihat wajah kamu? Hah? Iya deh, iya. Udah. Hai. Tan kiro yo, tan kiro yo. Nyo awak ko lai gadih di baliak masker. Ternyato basunguik pulo kawan. Sunguik eksotis pulo dipakai ni. Atur ibo sanang aja kawan. Jadi, baa tantang awak ni, Leo? Deh, batanyo juo ka den. Lah jaleh den sudah mode iko, ha. Tah, tanyo lah ka cacing dah. Oi, manga badarah iduang ko? Sangko den kok padusi, kiro saparuah masak, kiro. Dak aman iko. Bah, bawa lah pulang, antar lah pulang Sentul lah. Ya. Ai, ilang, ilang. Oh, Kran. Eh, bang, lah dapek kaba dari cacing? Alun ado lai, alun ado dapek kaba dari cacing lai. Kau telepon je lah, sudah kamari. Eh, telepon lai ka bisa gek dah. Anggap je bisa, lu telepon je lah lu. Kang Itan tu. Halo. Halo, Kran. Ha, baa lai aman, Ciang? Lai, lai, ka manga tu? Mari lah, ka base camp. Padam siko kini dah. Ha, jadi sip, sip, OTW. Ha, deh. Tunggu yo. Iyolah. Lai ka datang lah OTW nyo siko. Ha, jadi, jadi. Wis, cewek rancak. Wah, cak den gaduah leh. Ka ma, Diak? Baa kok surang sajalan? Nyo ka kos, Bang. Di ma kos, Diak? Bia Bang anta nah. Ndak usah lah, Bang. Kos ko dakek sikonyo. Ndak ado, bia Bang anta. Beko takuiknyo baa-baa di jalan beko, Bang. Bukannyo Bang tadi arah situ. Yo lah, barubah pikiran, Bang. Baa, lah. Bang, siko se lah, Bang. Siko se. Makasih yo, Bang, lah antaan pulang. Deh, bara lo ka disaliakan, Bang? Deh, ndak usah lah, Kis. Ndak usah lah, ndak usah lah. Tidak aja doh. Oh iyo, Diak. Buliah ndak Bang minta nomor HP? Untuak a deh, Bang? Yo, untuak ka Bang simpan se. Mano tau beko Abang ado paralu samo Diak, kan? Oh, iyolah. Apo, Bang? Deh, makasih, Diak. Iyo. Beko Bang telepon deh. Deh. Dah itu dah Bang baliak lah. Deh. Hati-hati yo, Bang. Yo. 1 jam kemudian. Mangang senyum-senyum ko. Takana cewek nan potang juo ang ko. Ndak lah. Dari ma se ang lah lamo bana ko? Abah Lumik kami mananti yo. Kebo se mah. Kebo. Kebo. Ndak kebo doh, kepo. Ah, itu. Manuang. Woi, nak mode itu bana manuang doh. Ka manga lai ko? Sak ko ado reko sek tadi. Den cewek ndak lah ado lah. Itulah. Den se heran. Tabaa mode iko mek nasib awak. Ah, dek tu dah. Cak pulang lah den. Kalau tak na. Iko itu dek manuang lah. Yo siko je lah makan. Ndak ado, sabana di rumah dah lamak randang tungau. Cak di rumah makan lai. Nah, cubo dulu deh. Deh. Eh, Cak, patuiklah bangkak badan paja tu, yo. Tungau makan, ah. Woi, dang mode itu, tacakiak ang. Galak, Bambang. Lol. Eh. Ya. Ah, ndak itu doh. Cabut dulu deh. Ah, ka ma ang lai? Ado karajo dulu sabanta. Ayolah. Lah. Ni. Pulang dulu deh. Eh, Bang. Kama, Bang? Dari ni. Tasasak pulang, ah. Ado apo tu? Ndak ado, tagak se nyapo abang. Ado nan ka Bang tanyo ka den, Cia? Ciek jo, Bang, ndak duo doh. Apo tu nan ka Bang tanyo? Buliah Bang duduak di sabalah ni, nak? Buliah, Bang, duduaklah. Lai batua nan den kecek patang lah, kalau den tu masih ado parasaan ka Abang? Lai sabananyo, Bang. Kalau lai, balikan se baa den. Tu Bang Cacing baa, Bang? Sagan bininyo. Kalau Bang Cacing aman se doh, eh, Bang? Ndak baa juo doh, Bang. Alhamdulillah, nak jadi makan randang tungau urang. Baa tu, Bang? Ilang utak kadang-kadang balikan. Alah caru nan manelpon cewek. Aden caliak antaro anak urang nan baduo deh. Deh, nan paliang ganteng. Eh. Kecek paranormal, garis tangan den lai rancak. Tapi, kok baa nak ado cewek datang ka den? Ayo meleset amik. Deh, taragak deh samo cewek tadi. Oi, cak telepon lai. Halo, Diak. Iko Bang Cacing. Save nomor Bang deh. Iyo, tau Kis. Ko Bang Cacing kan? Jaleh se dari suaro Bang. Iyo, kan lah Bang sabuikan tadi. Sibuk Diak ndak? Ndak lo doh, Bang. Manga tu, Bang? Bisa ndak awak sobok sabanta? Ado ka Bang kecekan ka Diak ah. Bang tunggu sini di tampek awak sobok tadi deh. Oke, Bang. Assalamualaikum. Salam. Deh, lamo lai, Bang. Bang. Eh, Diak. Iyo, Bang. Lah lamo Bang nunggu? Indak lo doh, baru ni. Ado apo tu, Bang? Sabananyo sajak mansobok-sobok, Bang ado raso ka Diak sabananyo. Amuah ndak Kis jadi pacar Bang? Amuah, Bang. Dewa lah jadian, kalau jalan-jalan nak baa nyo? Ndak ado, Bang. Eh, Cacing! Woi, Jongkran. Di mana Cacing ko? Yo, den. Tu sia lai? Yo lah babayuang yo. Cewek salon ang bao. Wah, cewek den lah. Kenalan lah lu. Ungkran. Balkis. Lamo-lamo bana lo tu. Bayia beko lai. Ha, mangumpua surang lai ko. Oh no. Eh, kok lah baduo jo si Irin jo? Ah, tu lah, nah. Kakak Cacing, sa balikan jo Rini. Oh, jadi balikan lah si Rini? Iyolah, Dang. Mangko dak jo Rini deh, doh. Dah lah. Lagian lah dapek yang baru. Batu, Beb? Ni, den baa ko. Den surang ndak bacewek. Ah, yo, kalau itu dak tahu lah den dah. Ah, ndak bitu doh. Aden pi jalan-jalan jo Bebeb dulu deh. Jadilah. Ayo. Ado ni lo lah, pi ciek deh. Weh, mode ko bana nasib den ko. Nan ciek lah poi ka inyak, nan ciek lah poi ka Ken. Dua, tiga. Buka dong, Beb. Eh, buka dong. Ayo, Beb, buka maskernya. Alah, mana sampai manung, eh? Woi, Cok, patuik lah bangkak badan ya. Tungau makan nasi hari-hari. Oh, jadi balikan aja ni. Iyolah, dah. Angkat tak jadi ni dah. Dah. Oh, jadi balikan aja ni. Iyolah, dah. Angkat tak jadi ni dah. Pulang ya. Lah, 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 lah. Kanyang.